Madem Yunan'dan devam ediyoruz, bir de tapenade yapalım. Kekik yarı kurutulmuş, yarı taze. Taze kekik varsa daha lezzetli olur. Maydanoz. Şimdi ben yine tek kişilik yapacağım. Ona göre kullanıyorum. Siz bir maydanozun 1/3 gibi düşünün. Maydanozun ince ince kestim. Tamam mı? Bu kadar bu ölçü için yeterli. Hemen kabın içine kekik. Koray, normal kekik kullanabilir miyim? Evde kullandım. Kullanabilirsin ama bu çok daha lezzetli oluyor. Taze kekik. İnce ince kestiğinize emin olun. Hatta bir kez daha üstünden geçeceğim. Evet. Esasında tapenade bilinenin aksine Yunanistan'a özgü bir şey zannediyor ama değil esasında. Fransızlara özgü bir meze, ezme diyebiliriz. İşte zeytin işin içine girince Akdeniz usulü oluyor. Oradan Yunanlılara zeytinli ezme tapenade diyebiliriz. Beyaz peynir, evdeki en sert beyaz peyniri kullanabilirsiniz. Feta diye geçiyor, biliyorsunuz onların yaptığı, ama en iyisi, en uyan Ezine peyniridir. Ezerek ilk defa Ezine peynirini duyanlar, yurt dışından izleyen izleyiciler, aboneler de oluyor. Mutlaka denesin Ezine peynirini. Hayran kalacaksınız. Bugüne kadar biz beyaz peynir yememişiz diyeceksiniz. Şimdi bak, beyaz peyniri ezdim. Bakacağım duruma göre ne kadar yeterli değil. Evet, hepsini koyabiliriz. Sarımsak, fakat bu ölçüye göre yarım sarımsak yeterli. O yüzden yarım sarımsak kullanacağım. Ama normal ölçülerde bir maydanozun 1/3, 2 yemek kaşığı taze kekik, bir sarımsak, hemen sarımsağı da şöyle alalım. Beyazına inmeden iyice yıkadığınız bir limonun kabuğu. Bak, beyazına inmiyorum, farkında mısınız? Evet, işte bu. Bakın, sadece kabuğu şu anlık ve devam ediyoruz. Limonun yarısı. Şöyle yarısının yarısını kullanacağım. Malzemem daha az çünkü. Siz normalde yarım limon kullanıyorsunuz. Peynirimin şöyle bir tadına bakıyorum. Tuz oranını ölçtüm. Ona göre tuz katıyorum. Olmazsa olmazı yeşil zeytin. Bayağı bir zeytin kullanmanız gerekiyor. Bu kadar yeterli. Hemen zeytinleri de küçültebildiğimiz kadar küçültüyoruz. Biberli kullanabilirsiniz. İsterseniz normal bibersiz de kullanabilirsiniz. Tamamen paşa gönlünüze kalmış. Daha sonra iyice küçültüyorum. Yunan tavernalarında hemen hemen hepsinde bulunan, kimi yerlerde iştah açması için, kimi yerlerde, bakın ne kadar ince kestiğimi görüyor musunuz? Zeytin mezesi olarak sunulan Yunan tapenadesi. Şimdi bakın, zeytinyağı, bolca zeytinyağı, bolca zeytinyağı ve mutlaka bal. En az 2 yemek kaşığı. Şu 1, şu da 2. Ya Koray, bal falan güzel olacak mı? Deneyin. Hemen karıştırıyoruz. Hemen karıştıralım. Hani bir çay bardağının en az 1/3 kadar zeytinyağı lazım. Demedi demeyin. En az 2 yemek kaşığı bal lazım. Hemen bunu da tabaklayalım. Beğeneceksiniz. Biraz daha limonlayalım. Olmazsa olmazı ekmek. Bunu mutlaka kızartıyoruz. Bu kızarmaya daha sonra tadına bakacağız. Ama şunu şöyle bir görelim. Nasıl gözüküyor? Kahvaltılarda bir şeyler yudumlarken zeytinli tapenade demedi demeyin. Bir tadına bakın. Çoğu insanın alışık olmadığı ama mutlaka tatmanız gereken. Ben ekşi tatlı sevmiyorum Koray. Tatmam, kesinlikle kabul etmiyorum. Bir kere de olsa mutlaka yapın. Ekmeğinizi kızarttınız mı? Şöyle dalıyorsunuz. Şöyle bir destek yapıyorsunuz. Vay arkadaş, açın ağzınızı. Harbi çok beğeneceksiniz. Bunu beğenmeyecek adam tanımıyorum. Bunu beğenmeyecek adam zevksizdir. Demedi demeyin. Tekrar açın ağzınızı. Bu bunu hak ediyor. Gerçekten tekrar açın ağzınızı. Bu arada biraz ara vermiş gibi gözükebiliriz ama bak şu, hatta şöyle yapalım. Bileğimi görüyor musunuz? Şu kemiği. Beni çok rahatsız ediyor bu ara. O yüzden biraz üstüne gitmiyorum. İşlerden dolayı da canım sıkkın. Belki kemik de ondan çıkmış olabilir. O yüzden biraz az video çekiyor gibiyiz. Ama buralardayız. Koray neredesin? Özledik. Ne yapıyorsun? İyi misin diyenler. Biraz da Instagram'dan soranlar. YouTube'dan mesaj atanlar. Seviliyorsunuz.
Evet, Yemekler Senden ailesi. Böyle oldu mu hoşuma gitmiyor değil yani. Ben de sizi seviyorum. Bu ara çok fazla Yunanistan'a giden vatandaşlarımız var biliyorsunuz. Oradaki salatasını yapalım mı, peynirli salatasını? Tek kişilik yapacağım. Belki de 2 kişilik olabilir. Bir tane kabuklu domates. Domatesi ilk başta 4'e bölüyorum. Sonra 8'e bölüyorum. Yani ortadan 2'ye bölüyorum. Ortadan 2'ye böldüklerimi 8'e bölüyorum. Bakın aynen böyle, tamam mı? Boyutu önemli bunun. Dilimleri 3'e bölüyorum, farkında mısınız? Aynen böyle. Şöyle köşede sırasını beklesin. Hatta biraz tuzlayalım. Lezzetlensin. Daha sonra ne kadar malzeme kullanıyorsanız o kadar aynı ölçüde malzeme kullanıyorsunuz. Bir domatesse bir salatalık. 2 domatesse 2 salatalık, tamam mı? Daha sonra yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Ne çok kalın ne çok ince. Domatesi şöyle suyuyla birlikte alalım. Soğan buraya, domates buraya. Şöyle dağıtıyorum. Daha sonra üstüne salatalık. Adamlar kuş kondurmuyor. Evet, gerçekten oradaki politikalardan dolayı, balık politikası, yetiştirme politikası, doğaya saygı açısından bizden iyi durumda olduklarını ben de kabul ediyorum. Ama bizde de bir yabancı hayranlığı var ne yazık ki. Şimdi şöyle bakıyorum. Biraz daha soğan gerekli olacak. Hatta biraz daha ince kesebilirim. Kalın kesmişim. Bu kadar yeterli. Şu başka bir malzemede kullanırız. Tek tek ayıralım. Yunan salatası yaptığımız için birebir onlarınki gibi yapalım. Hemen şöyle atalım. Evet. Evet. Bir limon. Bir veya 2 kişilik yaptığımı söylemiştim. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Esasında bolca da malzeme var. Şu bir. Yarım daha doğrusu. Hemen şu 2. Biraz limonlayalım. Biraz limonu kalsın. Kullanacağız. Tuz. Zeytinyağı ama şöyle alalım ilk başta. Biraz zeytinyağı. Harika. Bir kaşık yardımıyla karıştır. Karıştır. Harika. Yahu Koray, bu bizim çoban salata değil mi? Üstüne zeytin. Onlar tabii. Üstüne zeytin. Feta. Esasında bizim ezine peyniri çok daha muhteşem bir peynir. Ezine peyniri yemeyen peynir yedim demesin. Şimdi burada kapere kullanılıyor ama salatalık turşusu iş görür. Herkesin yapabilmesi için salatalık turşusu kullanıyorum. Yoksa dolapta kapere var esasında. Kekik kırarak zeytinyağı, şunu demesin kimse bana, ya Koray bizim salatamız daha güzel, biz yapıyoruz zaten, bizim çoban salata değil mi, o mu bu mu, biz bunu çözmüyoruz. Yani oradaki salatayı beğenenler için bunu yaptık, evinde yapmak isteyenler için. Tam orijinalini yapalım. Ben biber koymak istemedim ama hadi vazgeçtim ondan sonra. Tam orijinalini yapıyoruz madem öyle. İşte bu. Esasında dolapta kapari de var, tamam mı? Fakat ben istiyorum ki herkes evinde yapabilsin. Şöyle bunu da koyduk mu tamamdır. Şimdi 4 dörtlük oldu. Peynir, salatalık, domates ve soğan. Açın ağzınızı. Ya salata zaman zaman yemeği unutuyoruz. Oysa ki her yemekte mutlaka her zaman elimizin altında olması gereken bir ürün. Öf, suyulu sulu. Şunu yapmasam kendime asla affetmem. 3 parmak tekniği. Yıllarca eğitimini aldım. Vay be. Dolapta 4 gün bozulmaz. İster meze, ister ana yemek gibi kullanabilirsiniz. İster ton balıkla yapabilirsiniz, ister tavukla yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi sade yapabilirsiniz.
Yalnız buradaki püf nokta muhakkak ve muhakkak fiyonk makarna kullanın. Hatta fiyonkun küçüğünü kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Fiyonk makarnayı haşladım. Burayı kaçırmayın. Ne kadar kullanacaksınız o kadar fiyonk makarnası haşlıyorsunuz. Bu tarifin olmazsa olmazı taze soğan. Eğer taze soğan yoksa tarifi yapmıyorsunuz. Bir kez daha hatırlatıyorum. Şu sağ taraftaki ışık söndü. Yenisini alacağız. Biraz gölge var. İdare edin. Hem kök bölümünü hem de sap bölümünü kesiyorum. Taze soğan yoksa bu tarifi yapmıyorsunuz. O kadar önemli taze soğan. İşte bu. Hemen taze soğan kabın içine. Turşu, ne kadar çok turşu kullanırsanız o kadar lezzetli olur. Ben 4 tane turşu kullanıyorum. Turşunun hemen şu sap bölümlerini alıyorum. Ortadan 2'ye kesip, hatta isterseniz toplam 4'e kesip küçük küçük de yapabilirsiniz. Aynen böyle. Veyahut da ben daha büyük kesmek istiyorum derseniz şöyle halka halka da kesebilirsiniz. Aynen böyle. İçine ne kadar makarna kullanacağımızı, makarnanın kendi suyu bu arada fark etmez. Suyunu süzün ama. Ne kadar makarna kullanacağımızı beraber karar vereceğiz. Sarımsaklı mayonez. Eğer mayoneziniz sarımsaklı değilse sarımsak ekleyebilirsiniz. Çok da lezzetli olur. Sakın ama sakın bu tarifi küçümsemeyin. Tadına bakınca bayılacaksınız. Hele ton balıklısı çok lezzetli olur. Tuz, kırmızı toz biber, hep ölçüleri sizin ne kadar makarna kullandığınızla alakalı. Pul biber ve karabiber. İşte bu. Biraz zeytinyağı. Şimdi karıştır. Bakalım sarımsaklı mayonez yeterli olacak mı? Normal mayonez de kullanabilirsiniz. Eğer yeterli olmazsa daha da ekleyeceğim. Koray diyor. Biraz daha mayoneze ihtiyacım var. Bir sıkım daha. İşte bu. Karıştırmaya devam. İyice ama iyice karıştırdığına emin olduktan sonra ben Beşiktaş maçını seyredeceğim. O yüzden meze şeklinde devam edeceğim. Tabii siz tuzuna falan bakın. İnanılmaz lezzetli olur. Şeklimiz belli olsun. Hemen bu yıldızı buranın taze soğan. Ona göre. İşte bu. Hemen biraz pul biber. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız tablo gibi oldu. Michelangelo, Picasso, Da Vinci, Ali Koç kalkın ayağa. Ustanız geldi. Gerçekten beğeneceksiniz. Makarnanın olması 10 dakika. Birleştirmemiz 3 dakika. Evet, afiyet olsun. Devam edelim. Sakın kimse bana altı üstü bir makarna Koray, bundan meze olur mu demesin. Evdeki malzemelerinizle hayat kurtaracak size bir meze gösteriyorum. Ton balıkta yaparsanız çok daha lezzetli olur. Ana yemekte et var. O yüzden ton balığı kullanmadım. İsterseniz tavuklu da yapabilirsiniz. Fakat şunun bir kere de olsa deneyin. Soğuk. İstediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Dolapta 3 gün 4 gün iyi bir kapta bozulmadan bekletebilirsiniz. İşten geldiğiniz anda yiyebilirsiniz. İş yerine götürebilirsiniz. Evet. Açın bakalım ağzınızı. İzleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttum zannetmeyin. Hiçbir zaman için unutmayacağım. Maç başlamak üzere. Beşiktaş'a başarılar diliyorum buradan. Ama bana sorarsanız büyük ihtimal Beşiktaş berabere bitecek bu maç. İstanbul'a kalacak gibi gözüküyor. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Afiyet olsun.